panjai kitai. Ya tabi bala mayuh. Selamat kitai betemu baru ba cherita Lansam enggau Julan ke sekali tu. Nyadi diatu kitai nyau manggai ba tusun ti ke 11. Nyadi tusun ti ke sepuluh nyin tadi kita udah ninga ka dua iku munsuh ari menua Baketan nguji deka kayau anak ngagai menua Iban ke ba menua ke dikumbai Lubok Numpu. Ya. Nya alai seduai tu lama udah meresap ari dalam babas engka bisi tiga bulan udah. Nya alai seduai iya sekali nya tadi tak datai ba tisi umai orang. Umai nya tadi kayu baru udah ditebang. Nya alai kira ke maya orang nyu ngerangkai kereban meh nya. Tang taja pia seduai tu tadi ke benama Majin enggau Labun tu nya lebuh ke datai ba semak tisi umai nya tadi. Dia seduai iya bisi ninga munyi orang mantap utai. Dia seduai iya tadi udah nya ninga udah ninga nyawa orang nya tadi. Ninga nyawa orang nyapa ba lebak ke alai seduai iya meda asap. Dinga te nyawa indu nyawa nya. Apai Igan umas nya ngetu dulu. Udah sedia utai tu ditu. Lagi medi nampung nya baru. Pia ku nyawa indu nya deh dinga seduai iya. Dia tadi seduai lalu sama merening ke baruh kin. Peda seduai iya indu ke ngangau nya tadi lalu mansang ke lebak kin ke minching dua igi labu. Au au ka mulai kediri meh aku tu. Tang agi ngiga beliung ke tu. Pia ku saut orang dinga seduai iya. Dinga kenu tak enda jauh nyawa orang nya. Nyawa nya da dinga tang tubuh lalu enda da peda seruai iya tadi laban agi lindung tunggal teka mih ke baru udah rebah nya tadi. Eh tinggal ke dulu mih nya. Nyin ruman tua dulu. Eh, tinggal ke dulu mah laki nya deh. Anak kakau enggau laki nya nyin rumah entua dulu. Bini iya ke baruh din. Nya nyamai ngadu ke nya lagi. Iya ga indu. Udah tua bulih bini iya, tua lalu belalai ngipa laki iya udah nya. Pia ku Labun tu bejaku betelai enggau Majin. Uban iya mipar ti tua bisi nasit lagi. Engka mujur ga pengawa tua tu. Ku Majin nimbal ipar iya Labun nya tadi. Aaa seduai pa lu bukai guai tama ke dalam babas baru sereta lu nerejun kediri ngagai Sepiak lebak iya kalai kupa ngidup ke api nya tadi. Upa ke ditunu kupa endang udah mansau magang tang api iya agi idup. Nyelai nyu ngenang kupa ke nyawa tu tadi. Iya mih udah nama nya merebuk ke genuk iya dua igi dia kupa tu lalu mulai kediri ke atas baru ngagai pengkalan seduai iya. Datai iya dia iya lalu ngupak upa ke udah ditunu iya. Nyadi mua iya nunga kumai ke laban ke deka berati ke laki iya ke pulai nengah reban ari seberai lebak nya tadi. Nadai ditudah kupa tu berati ke utai ke dalam babas din laban iya ke melakang ke kampung. Aaa majin seduai labun pan lalu bejalai belubah lubah ari atas umai nya tadi. Ari tisi babas din ne mansang agi tunga asap api ke peda seduai iya nya tadi. Enda bangat lama udah nya tadi seduai iya pan lalu datai semak kupa iya ke agi ke kachau semak api ke alai iya nunu upa nya tadi. Sambil iya ke kachau dia matai mega merening ke laki iya ke benung mulai kediri ari galau tekam iya ke baru udah derebah ke iya nya tadi. Sereta iya datai ba endur penai kalai kupa nyenyawa tadi. Dia ensali enda enda nama nya enggai enda betipuk dulu ga iya muai peluh ke ba tubuh iya. Sereta seruai iya umas penyauh ari kupa dia deh majin seruai labun ti nengkila ke iya tadi lalu berunding berunding ke jalai dikena seruai munuh kupa. Nyadi ku runding seduai iya, indu nya enda tunda dibunuh enggau naka penyimat. Ngambi ke iya nya tadi te enda enchauk tauka enda ulih ngemegau laki iya iya ke agi rindang ba ai da baruh din. Nyau kelama-lama seduai ke berunding enggau pangan diri. Dia majin seduai labun lalu mansang semak agi nyubok kupa. Majin laban iya ke besai agi sereta tinggi deh lalu megai sangkuh. Ku runding seduai iya kira ke umbas iya penyauh dia majin tu lalu deka ngentum indu nya ngena sangkuh ngambi ke terlalu entula rebah dia enda benyawa. Nya alai Udah nya baru seduai iya tadi ka ngirit tubuh indu nya ke dalam babas lalu mumpung pala iya din sebedau seduai ngipa laki indu nya datai ari ai din. Pia deka runding seduai iya nya tadi. Aaa kira ke pemanah iya meh penyauh seduai ari kupa dia majin lalu ngiga endur ke manah. Lalu nyamai agi alai iya numbuk kupa ari dalam babas. Tenda memukai di maya nya engka laban umur ke agi panjai bedau deka mati kini. Dia tak datai pitak dua iko ai lalu nutu kupa ke agi tetukir semak api ke alai nunu upa nya tadi deh. Nyepi pitak nyenggai badu badu ngachau iya. Dia ku Palu bediri deka nempap pitak nya tadi. Iya ke bediri nya tadi lalu bepusin lalu nunga ke kampung kin ke. Baru deka nempap pitak nya ku pa dia dia tepeda ke orang siku tak benung nuju ke sangkuh iya deka numbuk iya kira lima depa meh ari iya ke bediri nya tadi. Meda utai baka nya dia ku perlu kechit tisi lalu nyapai duku penebas dia ke debai pagi tadi ne dikait ke aba janga kayu semak uhh dunju ke alai iya duduk nya tadi. Nyadi ku jerita sereta jari kupa tejapai ke duku nya dinga kenu ada merengung munyi sangkuh. Ngerimas rusuk iya. Peda ke anu sangkuh nya tadi lalu ngemal kepun tawa iya ke alai kupa nyungkur kediri nya tadi ne. Balat tumbuh majin ku jerita weh. Kira setengah ari mata sangkuh nya endang tapus tama dalam pun tawa. Meda indu nya salah tumbuk iya, dia majin seduai labun pan lalu engkechit ari endur seduai ke meremi enti tadi lalu terengkah kira sedepa ari kupa ke belalai ba pun tawa enti tadi. Datai dia majin nguji deka nyabut sangkuh iya ke lekat nya tadi tang meh tenda ulih kitai sama nemu isi kayu entawa. Ukai enda liat entawa nya. taja iya lembut. Anang ke ulih chabut iya nyu ngasuh ujung teran iya ke alai ngebat ke mata sangkuh nyi tadi lalu patah. Nyadi maya nya Labun lalu deka mantap kupa tang laban kupa tu kena amat sikar sereta kering mega. Dia sebedau duku Labun tu terengkah ba tubuh iya kupa tadi sempat merejuk. Merejuk iya nya tadi ngagai jalai penai. Iya perlu manjung meradak ke nyawa iya madah ke munsuh munsuh pia meh kini. Ngambi ke laki iya ninga. Tang deh enda memukai lebuh iya ke ngkechit tadi dia dikupa tak lalu kelincir kaki ngujung ke iya nyalu ngelanchar ke baruh. Lalu pangai ba Batang Medang iya ke rebah nyengkar meraka jalai penai nya tadi. Labun pelalu enda chechamang belanda ari atas nitih ke iya. Datai ba endur tudah kupa iya ke agi gegaring ngimbai Batang Medang nya tadi iya pelalu deka nyamar ke siku nya dia pantap iya kupa salah ga. Duku iya tadi selalu kena batang medang nya. Laban kupa tu sigi amat sikar da kita udah ninga ka pendiau iya ba jerita tu tusun ke dulu agi hari tu neh. Iya kupa tu gamal indu tang iya nya baka pendiau lelaki. Nya alai. Meda ipar iya labun lalu enda tebunuh ke indu nya tadi. Dia deh majin lalu muka guai belanda ari atas deka mantu iya. Kaki iya belanda tang mata iya enda meda utai ke baruh. Tak tesangkut meh kaki majin nya tadi eh. Lalu tetingkap tepapa kenu iya nya tadi ngembal ke batang medang iya kalai kupa agi. Nyilat pantap labun nya tadi. Nya semetup nemu deh kening majin nya ngemal ke batang medang nya oi. Amat tu luput lalat dia jamah nya. Nya alai meda baka nya dia deh labun tadi. Nguji ngangkat ke iya. Benung labun tu nguji deka ngangkat ke tadi dia kupa deh ngerejang majin ba perut iya ari atas pusat iya mimit ngena duku penebas ke agi meruan da pegai iya nih duku penebas kena iya. Majin perlu nyeruh. Meda majin nya udah bakal dia deh labun ne lalu ngelengka ke iya. Majin perlu rebah ninggang batang medang nya tadi. Labuan perlu nyintak duku iya baru iya perlu deka mepat tudah kupa iya. Baru deka ngedar ke jari tudah tuai te deka mantap kupa. Peda kenu beliung pen lalu semerap terengkah ba belakang labun. Duku labun lalu tebelengka iya lalu rebah ngagai tisi jalai penai nya. Ensali pan lalu beguai-guai ngangkat ke bini iya kupa. Nya meh tudah kupa amat tenyu enggau saba-saba merap laki iya ensali nya tadi. Ti laki iya enda sempat ngesah iya ari ai nyin dah. Udah meh tudah kupa mati dibunuh labun. Nyelai nya meh ko jerita doi. Tudah kupa. Nyen maras temu gamal tudah tuai. Kain tudah tuai yang tadi enti enda da tanchang ngena sementing sigi udah teberurut. Indah nya da becharik da bai iya ke terap lalu bebelat. Buk enda temu agi gamal nyu tekusai. Amat temesai lambar buk da ga. Seput udah tuai nya tadi. Ti laki iya ensali nya enda sempat datai munuh labun nya tadi. Udah meh iya ulih uhh beketan dua iku nya. Nya alai majin seduai labun sama udah mabuk darah seduai enda dapat angkat agi. Mata aja ke agi pepeli. Ensali seduai kupa pan lalu sama merening seduai nya. Bah ini gat. Nuan nembu ke galau ti nya tadi. Aku. Muai galau aku ka. Nadai nya pedis tua numbang kedua batang galau nya pelaba aku. Pia ku Ensali tu nganu bini iya sambil ne nundi siku nya mih. Bari iya meh pigat. Jarang aku ninga kami ke indu nya bisi dengah. Ngambi ke tu bisi deka ingat ke bala uchu ambu ke dudi ila. Pia ku kupa weh. Nya alai iya perlu ngambi duku penebas iya ke kena iya ngerejang majin nya tadi. Datai ba majin iya ke agi jejengap aaa da enda chechamang jamah orang indu ai laban endang amat kering kupa tu kelia. Baka jamah kita ke laki nya mih kada ne bisi alah kita ke laki au kita ke ninga benung ninga cherita tu da kati sai ulah satup ini ti kupa tu menya iya. Nya alai dia diri nya tadi kenu uhh iya ke baka ni ku chara iya nya nembu kemajian nya tadi ada sekali ngilas kenu iya. Iya nya nemu nya sebedau iya nemu kemajian meh nya kini ada demuh majian peda kenu darah lalu geguchur. Iya pan lalu mantai kepala majian lalu manjung. Nya da rebah galau ku apai igat ngi nuan ga rebah ka pia ku bini iya nganun sali. Au meh indi igat. Amat pama deh indi igat ku Sali madah ke bini iya. Nya alai iya perlu nyintak duku ke tangkin iya. Taja duku nya ukai duku danjung orang ngayau ai. Tang panjung ke duku tangkin nurun ke babas. Tak enda beremuya jamah iya. Peda kenu adat pelanting pala labun bebelat ke baruh. Nya alai ensali palu ngambi pala nya lalu manjung mega nuat ke pala ke atas. Nya meku rita seruai melaki bini sama bela manjung dia. Gaga kediri nya tadi enda mati ditegah munsuh dua iku ne tadi kelebih agi seruai gaga nyau bulih dengah maya ke ngerebah ke galau nya tadi. Ukai semina galau kayu aja ke rebah kitai nya tadi. Ti nya dua iku mensia nya kira ke galau ke nya galau mensia ne tadi kupa ngerebah ke siku laki iya ensali ngerebah ke siku. Ya. Nya alai udah nya tadi nama nya ensali seduai bini apan lalu mulai diri ke rumah ke. Nyuna temakai kediri seduai tengah hari nya tadi lalu enda dempa meh nya utai ke disedia ke tudah kupa nya tadi engka nya upa nya lalu leka ke dia meh nya kini. Nyadi hari maya nya urung pukul dua tauka pukul tiga pia mah enti baka jam kitai ditu. Datai seduai ba penai tadi dia ensali seduai bini kupa lalu manjung. Nya meh bala sida ke nembiak ke benung mandi. Laban kena nemu utai ulu ili meh. Penyu begau meh sida iya. Nyadi orang ke derumah penyu teguran gaga ninga panjung orang da penai din. Nya meh tak panjung orang laki begulai enggau nyawa indu didinga sida serumah iya. Aaa ninga munyi panjung tadi dia sida ke ke derumah lalu pansut tanju sida iya pansut memagang sereta lalu merening ngagai tunga jalai penai. Peda sida kena utai nya tadi iya orang ke manjung nya nyawa nya bisi deh dinga laban nya engka nya bisi jauh mimit ari tanju bisi lindung deh weh. Lebuh ke merening ari tunga jalai penai tadi dia deh sida meda nembiak nyu bekesebar ari pulai ke rumah. Neh nama utai ke kelari kita deh sapa ke mengan manjung da penai din pia ku tanya sida ke bediri ba tanjung. Ooh Apai seduai indai lansam ke manjung nya. Pia ke bala nembiak terauh madah. Apai seduai indai lansam nama utai ke bangat dipanjung ke seduai deh. Ku sida nanya bala nembiak ari tanju nya tadi. Heh nadai nemu kami tu. Nya mega kami tu terari nadai madah ke kami seruai ke manjung nya. Datai seruai ari umai tadi nya datai ba penai dia tau manjung. Ni kami enda takut deh. Nadai kala meda utai bansa nya pia ku sida nembiak. Agi ke orang ke rumah nya tadi bekejengau merening ngagai jalai penai. Udah nya baru sida iya meda ensali seruai bini iya bejalai betunda udi tak baka ke bisi minching utai. Nya meh seruai nya tadi iya meh kira ba tengan jalai penai deh. Manjung baru ga seduai iya mantai ka entu pala sigi siku. Nya meh sida serumah ka meda ari tanju nyu majak iran ati sida iya. Kebuah pia laban sida iya lalu bedau nemu kebuah ke bendar. Alai seduai melaki bini nyetak manjung. Meda baka nya dia deh jelai seduai renang lalu nurun sereta lalu mansang ngagai ensali seduai bini iya. Nyau semak bendar baru seduai iya nemu kebuah ensali seduai bini iya ke manjung tadi. Jelai seduai renang pan naka pengaga endar sereta lalu merap ensali seduai kupa meda seduai tak mai pala mensia pulai uhh ngerebah ke galau rumai din tadi. Nya meh sida empat ku jerita weh. Tak lalu sama mayung ke sida nya tadi. Orang ke tanju agi mengkang irau sekeda enda nemu bedau nemu cherita iya. Bisi ga sida ke tetuai nya tadi. Endang sigi nyangka ensali seduai bini sigi bisi utai ulih. Sida ke nembiak sigi lalu enda nemu kuyang utai. Bisi utai ulih tang nama utai nya deh. Pia ku nya. Nyelai jelai seduai renang lalu bejalai nangkan ensali seduai bini. Nyau semak endar, nyu deka datai ba tengah laman, nya baru semua sida iya nemu utai ke ngasuh seduai melaki bini nya mayung. Orang perlu begau ne nya neh. Sereta datai ba kaki tangga, dia jelai lalu ngasuh ensali seduai bini iya ngetu. Sida perlu mayung baru ba tengah laman nya tadi mangka ke rumah. Aaa mensia ri nya tadi penyu beterudus nurun ke tanah weh deka meda pala iya ke ulih sereta da bai ensali seruai bini nya tadi. Bisi sekeda endang enda kala meda pala mensia sekeda nya tadi iya. Tak baru iya meh nya bala sida iya tadi. Seduai endu dum anak wai niki dulu seduai ditu seduai nganti kenuai isan tu ka berandau enda lama dulu utai bansa tu enggai nyadi enda disambut kitai enggau menyana mesti ka bisi atur iya. Kemaya kitai kala bulih utai bansa tu inah tubuh apai aku menya nadai bulih utai bansa tu. Pia ku jaku jelai. Nyadi maya nya isan iya uhh nama nya tadi ansi laki berdai apai kupa dah. Enda sigi udah sama bisi dia nyelai seduai apan lalu niki ke rumah baru mai dua tiga iku sida tuai agi nyengkaum tuai rumah tindin laban berunding ke adat dikena niki kantu pala. Nya ku jerita tinggal sida ke baum tadi dia dah. Sida ke tanah din. Ukai main agi sida nanya ensali sida bini weh. Nyangka sida tu tadi nya meh laban kena kala meda utai baka nya. Nya alai sida nanya ka dini kati seruai tu bulih pala nya baka nya meh tadi. Nyau enda saut tanya sida nya. Taja pia seduai melaki bini nya. Lalu enda tentu nyaut utai ti ku sida nya tadi. Eh lagi meh nganti datai di rumah kena becerita ngagai kita. Akai tusah endar nyaut kita nya siku-siku pia ku Ensali madah ke sida nya tadi. Amai ga kita dah tengah tantai ke orang ke niki. Legai meh apai serui indai uso nya nusi ke kitai. Usi ta jenuh deh. Pia deh ko tudah ake alui. Agi ngat ake alui kita. Eeh. Kami ke ka nemu kai baka dek ngetuai lukai ka parai. Nadai meh bulih utai bansa nya. Pia ku orang nganu iya nyin tadi. Amat ga deh ni ba enggau orang begau pan ni ba enggau orang bejako ke nyudah tuai baka dek nya dini deh nya ulih mindah agi. Ku ibu la ja nimbal ari tisi enggai enda. Aku ga ukai bujang berani. Tambah mega nyu nadai munsuh iga lebuh aku agi biak suba. Uji tai bisai kita ka meda. Bisai mari aku enda jerih nawing sida iya ti enda datai ke menua meniga iko. Ok alui weh nyaut sambil ketawa rising-rising ngenjing ke bulu diri meh nya. Huh. Ngipak ke diri deh apai. Kada ne nyadi ke dengah orang meh. Nadai nyadi lebih ari orang bukai ake. Ngumba ngumba ngumbai diri nya bedengah dua bedengah tiga. Pia ku bala nembiak dia ke nyaut iya nya tadi. Nyadi lebuh meda pala dua igi nya tadi dia bala ke dia bisi nya takut. Lalu bisi mega nya merani kediri. Bala anak mit enda enggai ngampir semak. Nyadi berdai seduai lika lalu bedau nemu pasal kupa ke bedengah pala nya tadi. Laban ne seduai melaki bini nya lalu bedau madah ke utai ke bendar ne nya meh nya tadi ensali nya. Lagi madah kita pia ku iya tadi enda laban siku nanya siku nanya enda nemu ni bagi ke disaut. Tang deh gamal kupa sigi tak tuchum bara hari berupai gaga enda hari iya. Ya nya alai nya munyi jerita kitai ba tusun ke 11 tu neh. Nya alai amat munyi ko cherita tu. Aku enda kala tepansa ke jerita kalai indu tu tadi nya kering baka kupa tu dah bedengah belaban enggau munsuh. Ya nyadi aku ningal ke kita dulu ba tusun ti ke 11 tu lalu kitai betemu baru ba tusun ti ke 12. Ya pegila. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matahari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya tungas teguh laka sereta sida ke berintai duduk betimbai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinga batang tebing ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda saban nyengena ini enda lalu tulu sengalang burung ngebung ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka bejuluk Teguh Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Ho ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.